RVA Zomi Tedim Tongluan Chin Service online panin ah tuni lungdamna Lai Siangtho Marka lian 6 a neu 1 pan 6na sungah Topa Jesu in ngasa tawn nih le khomun pum nga tawh pasal tengteng mihing 5000te a vakna thu tuni in ah tangkona lungdamna thu kong nei ding hi. I Topa Jesu in ah thuhilh in ah om in ah cinate damsak in, natna namkim damsak in ah, na lamdang bawl in ah Pasian gam thu lungdamna thu a hilh laitakin a nungzui 12te hong tung in ah amau i thuhilhna hi ta leh amau i thuhilh zia a lawhcinnate uh a gamtatna khempeuh Topa Jesu tungah hong gen in ah nungzui 12te pen a gil uh kial mahmah in tawl mahmah hi cih kimu hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah tawl mahmah gim mahmah na hih manun mun khatah tawlnga in ah gamdaihna munah an ne in i om ni ci-in ah gen in ah amau mipi lak panin ah gunkuang khat tawh tui tungtawnin hong paikhia hi uh hi. Hong pai hong pai uh ciangin ah mipite in zong amau Topa Jesu na lunggulh lua, lungdamna thu lunggulh lua, hih Jesu pen pawlkhatte in ah Messiah hi inteh, kamsang khat hi inteh ci-in ngaihsun. Pawlkhatte in ah hih pa in an hong pia thei, hih pa in hong damsak thei hi, hih pa kumpi ding hi ci amau i lametna tuamtuam tawh mipite in ah Topa Jesu um lua mahmah ahih manin ah leilam tawnin ah na na khiang mawk uh hi. Na na khiang in ah Topa Jesu guh tui nawl hong tun takteh mipi na om meimai in ah mipi in ah na ngak zihziah mawk hi. Topa Jesu in tuate a muh tak ciangin ah aw ci-in ah hehpih huai sa mahmah hi cih i mu hi. Bang hang hiam cih leh a cing nei lo tuute tawh kibang hi. Cing nei lo tuute, a mangthang tuute, a cing om lo tawh kibang sa ahih manin hehpih huai sa ahih manin lungdamna thu sawt veipi hilh in ah sun ni tum hilh hi ci. Tua lai-ah a hilh ciangin ah mite zong cim vet lo. Ni tum ding hi ta, khua mial ding hi ta. Tua ciang gilkial ta leh ding ahih manin ah Topa Jesu in hih mite nek theih khat peuhpeuh pia un a cih teh nungzuite in ah ngun sum 200te tawh hih khuakim ah an lei-in pai in ah pia ding ka hi vuam ci-in ah nungzuite in na na dawng mawk hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah note in ah nek theih khat peuhpeuh nei lo na hi vuam ci-in ah a dot takteh amaute in ah bang ci hiam cih leh ngasa tawn nih le khomun pum nga bek om hi a cih ciangin Topa Jesu in tuate hong la un ci-in ah amau zong Topa Jesu kiangah tuate pia hi ci. Topa Jesu kiangah tuate a piak takteh Topa Jesu in ah vantung lam en to in ci. Thupi hi, tunglam a sanna mun Pasian, Pa Pasian kiangah lungdamna ko in ah tua khomunte balnen in ah amah in ah a nungzuipite pia hi ci. Nungzuipite in ah mipi pen a lom a lom in ah 50 ta ahi zongin ah, 100 ta ahi zongin ah a lom a lom in lopa tungah tusak in ah tua ante pia hi ci. Topa Jesu in ah ngasa tawn nih le khomun pum ngate amaute tungah a piak pen nungzuite in ah balnen a piak pen tua mihonpite pia in ah a khamval teng a khop ciangin ah paipel 12 hong val mawk hi ci. Ngasa tawn nih le khomun pum nga pen paipel 12 val hi cih thu tuni lungdamna Lai Siangtho Gospel sungah i mu hi. Bang gen nuam hi cih Topa Jesu pen itna le hehpihna tawh kidim hi. Tua ahih manin hih leitung mite ama nuntakna piakhia in ah a nuntakna khempeuh a bei dongin ah hong mangngilh hong it mahmah agape itna tawh hong it Jesu hi cih i mu hi. Amah mipite lunggulhna a upna a muh takteh amah in ah a cing nei lo tuute tak bangsa it lua hehpih lua ahih manin ah amah in ah amaute a ding nuntak tawntungna lungdamna thu hilh hi. Mipite hong cim ve lo, a upna uh picing veve. Tu hun ciang minit 15 thu gen leng sawt kisa lo pah. Nailang thu gen le kivui phan pah, kigensia pah. A hiang Topa Jesu hun lai-a tua mite in ah zingsang a kipanin ah nitak dong khuamial dong a cimtak lo hi. Tua ahih manin ah upnate uh pen ngaihsut le ei sangah picing zaw tawh kibang hi. Tua ahih manin ah kingaihsut huai hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah hehpih lua ahih manin amah a um a bel mite, amah a muang mite tasamsa lo in a gilkial ding uh khual mawk ahi ve. Bang hiam cih leh nungzuite in ah hih mite paikhiasak inla, hih khuaneute an a nek nading sawl in ci. Topa Jesu in bang khat pen kem lo na hi uh hiam a cih takteh ngasa tawn nih le khomun pum ngate khangsak in ah amah in ah Tua mite an vak hi, gilkial mite an vak in a gilvahsak hi. Lungkham mite lungnopna pia hi. I biakinn sungah, Pasian biakbuk sung, Pasian biakna, Pasian tenna innpi sungah biakinn ah i paiteh, kha cidam lo tampi tak pai in ah, kha cidam nading kha ante Jesu siangtho pumpi kisang hi. Tua lai munah, ei pastorte ahi zongin ah, ei Pasian nasemte khempeuh, Pasian siampite ahi zongin ah, tua mun panin ah i thuzuite ahi zongin ah, Pasian tuunote, gilkial takin i paikhiatsak kik a, lungham takin, khasiasak in i paikhiatsak leh Jesu lungdam lo ding hi cih tuni Lai Siangtho sungah kimu hi. Tua ahih manin Jesu in amah kiang a bel mite pen lungdamsak a, a gilvahsak hi. Kisapna neisak lo hi. Tua ahih manin tua dingin ei Pasian nasemte zong Jesu in hong deih hi cih pen i phawk ding ka deih. Khat veivei ei Pasian nasem siate khawng in zong i thuzuite, kulpi tung pan tai gawp hi, i ko gawp in i om takteh thanem takin, gilkial takin, lungkia in ah, kha lungleng in paikhia thei mawk hi. Tuate gammang leh i mawhna lian mahmah ding ahih manin ah, tua mite pen biakinn sung i cih pen kha cidam lo mite kha cidam nading, kha gilkial mite kha gilvah nading, lungkham mite lungnop nading Jesu kiang hong zuan ahih manin ah, lungdam tak, gilvah takah i ciahsak ding pen Pasian nasemte nasep lianpi hi cih pen i phawk theih ding thupi ka sa hi. Tua ahih manin tuni in ah i Topa Jesu pen nuntakna an hi cih kong phawksak hi. Nuntakna an. Amah pen hong piapa le a la kik theipa, na khempeuhte pianna phungpipa Pasian, na khempeuh a piangsak Pasian hi. Amah a muang, a um, a bel mite pen tasamsak lo hi cih pen i mu thei hi. Tua ahih manin Jesu kiang zuanin tunglam i et ciangin ah tunin thakhauhna tampi kimu hi. Mipil thumte in tunglam et ciang Jesu mu a, aksipi mu a, Jesu mu in bia thei hi. Tua ahih manin nuailam i et takteh lungkiatna le paikhiatna tampi tak piang thei siatna. Tua ahih manin tunglam en in ah Topa Jesu in ah lungdam ko in, khomunte balnen in ah khangsak hi. Tua ahih manin amah in ah ama pumpi mahmah biakna kipia, amah mah nuntakna an, nuntakna tui ahihna pen amah in ah hih takah lakkhia khol hi. Tua ahih manin Mate lian 26 a neu 26na sungah bang gen hiam, a nungzuipite kiangah a nunung nitak, siangtho ni li nitak hi in ah a sih ma-in a vaikhak, nute pate a sih kuan a thu hong vaikhak pen a thupi mahmah mah bangin a vaikhak bang thu hi mawk hiam cih i et takteh bang mu i hiam cih leh nitak in ah, hih note a ding kipia ding ka pumpi hi, lau la ne un. Hih note a dingin hong kipuakhia ding, mi tampi a dingin ah a kipuakhia thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi, lau la dawn un. Kei na hong ngaihsutna in hih bangin na bawl tawntung un ci-in ah Calvary biakpiakna, ama pumpi nuntakna biakpiakna kinei in, ama pumpi siangtho pumpi Emmanuel i san det ding, Emmanuel i biak det ding pen Topa Jesu in tua ni-in ah nungzui 12te siampi dingin na teel in ah, tua nungzui 12, Reverend ci mai ni-in ah siampi ordination ah a nu a it mahmah Mary zong pha lo in, Veronica te khawng zong na pha tuan lo hi. Tua ahih manin ah nungzui 12 pasal tungah ordination na na pia a, tua ahih manin ordination siampi a kici pen numei om lo pah hi, Khristian te sungah. Tua ahih manin ah tuate a na piang mah bangin ah khomun nuntak tawntungna biakpiakna, tua khomun pen Jesu hi a, a suah khit teh nuntak tawntung. Tua siampite in ah a suahsak khit teh suahsak theihna, thuneihna, aana a piak khit ciangin tua siampi, nungzuipite tawh khutngakna a ngah a kizomto siampite in ah a suahsak khit teh Emmanuel, Jesu siangtho pumpi hi a, nuntak tawntungna an ahihna pen na telsak. Tua ahih manin Korintu mite tungah mi siangtho Paul in a laikhak 14 atnate sungah a lian 10 a neu 17na sungah bang gen hiam cih leh, eite tampi tak i hi hangin ah khomun pum khat bek hi a, eite tampi tak i hi hangin ah tua khomun pum khat bek nekhawm i hih manin pum khat taktak hi hang ci. Jesu in ngasa tawn nih le khomun pum ate balnen in mipi numei naupang sim lo pasal tengteng 5000 val vak zo hi. Tua ahih manin khomun a kibalnen Jesu pen nuntak tawh mi khempeuh nuntakna vak zo ding cih ngensak hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah kikhopna khat peuhpeuh ahi zongin ah, tangpi kikhopna ahi zong, kikhopna khat peuhpeuh, hih worship kikhopna, biakpiakna, Pasian phatna, Pasian thu tangkona ahi zong, mun khat peuhpeuh ah i et ciangin pasalte sang numei tamzaw ahih manin, hih pasal tingteng 5000 a cihna sungah numei naupang tawh dawm lehang, seh thum suah seh nih pen seh thum sungah seh nih pen numei naupang hi dingin ka um a, seh khat pen pasal hi dingin um ing. Tua ahih manin ah kikhopna khempeuh ah ka et takteh kei i muhna ciangah pen seh thum sungah seh nih pen numei naupang hi in ah seh khat pasal hi a om ta hi. Tua ahih manin ah numei naupang tengteng, numei naupang tawh i tua ciangin ah pasal tengteng a cihna 5000te sungah mihing pen 15000 bang pha ding hi khan mani. Ka ummawh hi, kei ummawhna hi. Tua ahih manin tuni in ute naute, Topa Jesu pen nuntakna an, nuntakna taktak ahihna amah pumpi, siangtho pumpi san zelzel a kulna, Emmanuel siangtho pumpi tawh i omkhop det ding, i biak det ding, siangtho pumpi Jesu i nek det ding, i san det ding pen Topa Jesu in hong lakkhol hi. Mi pawlkhatte in a phawkna hi ci mawkmawk hi. Mun khat Lai Siangtho en kik lehang, Jesu in John a khan lian 6 a neu 51 panin 53 sim le, kei pen vantung pan hong kumsuk nuntakna an ka hi hi. Ka sa a ne mite a nungta tawntung ding, leitung mite ka piak ding an in keima pumpi hi, Jesu in ci a. Tua pen Korintu mite itna laikhak 14na sungah mi siangtho Paul in a laikhakna i et takteh a lian 11, a neu 27 pan 28na sungah i muh ciangin ah bang mu i hiam cih leh tua lai sungah Topa Jesu in hih bangin na na gen. Hi lo, mi siangtho Paul in hih bangin na gen. A kilawm lopi in Topa a lum le hai sungah lenggahzu a dawn mi khempeuh pen Topa pumpi le Topa sisan a mindaisak hi a, a mawh hi. Tua bangah entel lo thei lo, a khiatna thei lo pi a ne pen amah le amah mawhsakna thukhenna a kipia ta ve. Tua bang mite zawngkhal in pawlkhatte na si uh hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah a taktak hi kei leh zawngkhal sih dam lo ding hi. Tua ahih manin ah a kilawm lo a nete pen Jesu a mindaisak, Jesu pumpi a mindaisak, Jesu sisan a mindaisak, Jesu lungkim lo hi. Tua ahih manin i mau khua luam i thukhupna dingah a zuan nungzui Cleopas-te lawmta nangawn zong tu-in nitak lam hi ta, ni tum te ta ko tong ta phom Jesu tawh a tamkhop takteh Luka lian 24 a neu 28na sungah i et takteh 31na te a i et teh tua Topa Jesu in ah tunglam en in ah khomun pum khat la a nitak a nen in bal nen in amaute pen a mit kihong in Jesu ahi lam thei hi ci. Tua siangtho pumpi Jesu a sangte a mit kihong, Jesu lam ahi lam thei, Jesu amaute lak pan mangpah hi ci. Tua ahih manin ah tuni in ah i mitte a kihon nading in ah tuni in i nuntak tawntung nading in ah Jesu hong piak an nuntak tawntungna an a sang thei dingin a zakha a ngaikha mimal khempeuh tungah Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam hi.